Amwe ma atetei ma aki sya ene nthĩ vamwe na ene nthĩ kuma Mũmbũnĩ North nĩmakũlya atetei ala meũtambũka kĩsionĩ kĩĩ na kũtwaĩĩsya mbũmbano sya siasa methĩwe na kĩkĩo na ndaĩa kwa atongoi ala angĩ na kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmakosoa vanene ũneeni wa atongoi amwe ma atongoi ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na ala manatwaĩĩsye ũteti woo kyumwanĩ kĩĩ na maumanga atongoi ma syama ila ingĩ maikũlya ateti asu ma Maendeleo Chap Chap kethĩwa mena mũvango wa kuma serikalĩnĩ ya Kenya Kwanza maume vate kuma atongoi ala angĩ kyamanĩ kĩĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Maineenea vaa kĩsionĩ kya Mũngala, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana ũteti nĩwaĩlĩte ũtwaĩwa wĩ na ndaĩa na mũuo, maikosoa ũneeni wa oyu, na mũno mũno wa atongoi ungu wa mwavuli wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Kwoou twendaĩa leaders maitũ asu matongoew'e nĩ Mwengi Mũtuse. Etha meenda kuma kyamanĩ kana meenda kuma silikalĩnĩ, maume o mbola mate kũtũmĩa Kawaya ta scapegoat. Vaa Mũmbũnĩ ithyĩ tũieteawa leaders, nithyĩ tũsakũaa leaders ila tũkwenda. Na nĩtwĩsĩ twĩ na Misi, nĩtwĩsĩ twĩ na Wambua, nĩtwĩsĩ twĩ na Kĩsoi, na ala angĩ mekwĩtya kĩvĩla. Na no ithyĩ tũkasakũa, nũndũ kula ya Mwengi nĩ ya Kĩbwezi. Ndakakũnĩa vaa Mũmbũnĩ North. Nithyĩ tũkakũna, na tũisakũa ũla tũkwenda. Kwoou aeke kũete commotion isu na kaũ mwingĩ ũla ũkũtũetee ithyĩ tũikwenda. Na alũmwe ĩ nthĩ Kĩbwezi. O ĩvindanĩ yu, nĩmaendeea na ũthingĩla kana ve na vata wa ene nthĩ na atongoi ala mekũka ũtwaĩĩsya maũndũ ma ũteti matwaĩĩsye ũteti ũsu vate ũseleke, numano kana kĩvũthya. Nũndũ nĩnĩsĩ vaa yu vaendee siasa, nũndũ tũkakũna kula November, ĩtina wa mũtũtia Mheshimiwa Kavũũ amina kũtũtia, nĩtwenda ũ replace MCA witũ. So nĩkũlya ateti maikaete ũteti kĩlondu w'onthe, nũndũ nĩtwenda maendeeo. Ona etha maumĩte kwa mũndũ ona wĩva, maikoka ũvũa syĩndũ ila sya maendeeo. So twĩkũlya ma emulate mwĩkalo ũsu wa Mheshimiwa Kavũũ. So twĩkũlya o kwa ndaĩa, tũyenda siasa sya kaũ, nĩ mbĩtu nĩ wakati. Ũũ ũũka o mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa atongoi ma Maendeleo Chap Chap kũtambũka Mũmbũnĩ ya ĩũlũ, vala manonekie maimwĩkĩsya ndeto mũmbunge kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.